Пурнӑҫри чи ҫивӗч ыйтусене чи малтанах пасарта сӳтсе яваҫҫӗ. Акӑ паян та республика Пуҫлӑхӗ Шупашкарти тӗп пасара килсе ҫитсен ӑна халӑх сырса илчӗ. Михаил Игнатьев хаксене танлаштарма тӗллев тытнӑ пулин те ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Пасара килнӗ халӑх юлашки вӑхӑтра хаксем ӳснине палӑртать. Валентина Осипова кунта чылай ҫул ҫӳрет ӗнтӗ. Сутуҫӑсене те палласа ҫитнӗ. Юлашки вӑхӑтра апат-ҫимӗҫсем, это морковь, капуста мӗн питӗ хакланса кайнӑ, конечно. Ӗлӗкхинчен, ӗлӗк пӗлтӗрхинчен шутласан намного пысӑк хаксем пулса карӗҫ. Ку мӗншӗн ҫав пек пулса карӗ или ҫав купӑста кишӗрсене вӑхӑтра пуҫтарса илеймен Чӑваш Республикинче или это питӗ перекупщицӑсем в основном кунта ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем питӗ пысӑк хӑпартаҫҫӗ. Эп ҫавна пӗлмест, конечно. Ҫынсем тавар туяниччен хаксене танлаштарма хӑнӑхнӑ. Ял хуҫалӑх пасарӗнче кӑшт йӳнерех пулнине сиснӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та кунта та канмалли кун пасарне йӗркелеме сӗнеҫҫӗ. Михаил Игнатьев пасар ертӳҫисемпе калаҫнӑ май хамӑр патра тавар туса илекенсене мала хумаллине каларӗ. Чӑваш Енре ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫ, сӗт юр-варӗ йӳнерех. Экономика аталанӑвне тӳпе хывни те пулать ку.